silimiin tiŋ ka bɛ chaŋ ti bo o ti ma na. Wai! Arin kan yɛli maa. Ya kpi na bi ŋmano. Dula. Dula. Ya yini ban ku mali yi maŋa saha ŋɔ. Aba, ti na bi ŋɔ ti n bɛ sasa. Di tooi gbubi paɣa ŋɔ bɛ kunkuni. Maa ka yaa bɛni wai. Puli laɣim yi kpɛŋ ŋɔ ni ka a zaŋ kpambaliba yiŋɔ kpambaliba na ka yi laɣim na ti ʒiya chisimam nyini naa domi a mali yili. Chɛla ka yi yɛn chaŋ a suuna n duli la nya bee yiŋɔ zaachi n-nya. O ŋmaai shiri. Wula m-bala? Ɛɛn. O ŋmaai shiri? Wula. Ɛɛn. Chɛla nyini duli la chɛla. Wula yɛli ma boli tahi. Ka yi wula na? N gbubi ba wula ŋɔ. Dua daa lan bala kaman kɔri paɣa. O kɔla paɣa. A wula o kɔla paɣa ka wula la kɔ bala. Ah. Oo. Ka daa mani ka yi nya zuɣu suŋ ka a gili ya ŋɔ zaa n-laɣim kpambaliba chisimam n-ti ʒili bɛ o. Kaman laɣim ba bɛ gatimi chani ka zani ni bɛ kuma maa. Ka daa mani di ʒi a di ʒi ni a yɛli man kaman gati chani ka zani a sambani ŋɔ ni. N timla deei fi shɛm ka o bi kana. N yɛl o cham ti yɛli kpa shɛli na ni ti yɛn Chɛla. zuɣu suŋ. Kpe nyin duli a bo n-labiya a yiŋ ŋɔ. Wula ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋ ka o yɛra. Ka a kpaba paai. Ɛɛ paɣa maa bia. O paana bia o na bi paana. Bɛ zaŋ o chaŋ ashibiti, o biɛrimi ka n chaŋ ti kpuɣi o na. Ŋmaai shiri o be duu. Wula naa ka o ti saɣim tuya ŋɔ. Wula o beni. O be duu. Bolimi o. Naa zo chambolo. Naa zo bolimi o. Boli gari ya. Boli ka ti pu kpa soli na ti. Tom yi maa m-bi ʒiya. Ŋɔ ʒeya noli gari o garitimi ka yɛli o yina pu o ni o nya ti suhu suŋ maa. Piligi maa ŋmani. Gushɛra ni daa ti zipili shɛli ba, kuli zaŋ mi. Pa gushɛra ni ti a zipili shɛli. A zuɣu naɣili lihi ŋɔ ka bum bumbili zuɣu. Mani. Ka mani. Eh, mani, mani. Man bi yɛli zaɣ ti nyɛma. An ku bula dahali dam kpɛŋɔ bin o kpasala naa ni kuli naa. Bawuna dahali yina. Kpasala naa na de o pura. Kpasala naa pura. O yuli dahali. Ya ya n yo. Ya bɛ ka n daa chaŋ n-ti bo o maa. Ya bɛ ka a bo o. Bɛ di mɔɣili soli maa zuɣu bee bɛ bi di? Di baarimi gari ŋ-ŋɔ, bɛ di li, di ku baarimi gari. To yahim zuɣusaa. Dali na a yahim ka o nya. Dali yiɣisima. Yahim, yaɣi zani. Piri ma a namda. Naa piri a namda. Bɛ zanimi kpe. Zani kpe a. Guli. Ya bɛ ka a kpuɣi o na. N deeg o m maa. Kpɛrila yɛn foon maa. Di ku tooi niŋmi bie. Di yi ku tooi deeg o mi bie. Yi ku tooi deeg o ka a tuɣisi. Ka bɔnchaɣu ku tooi deeg o. Di naan tooi niŋ bee o? Di ku tooi niŋ, di naan tooi niŋ. Dalian ka bɛ daa kpuɣi o na kpasoli na hali maa mini o na bi nya taba gba. Hali o ni ku. A ni nya o, o yi bɛn yiŋ ka yɛn chaŋ kuli maa, cham mɔɣili na a ni nya o. Ka o ku bili ma maŋ gili dundoŋ ŋɔ ka ti ku bi nya binshɛɣu hal gbaŋ pii gba n na bi yihi o ni gba. M pa nyini boli o ni boli a na ka a lihiri o maa, a bi nya o mi. Pasɛri na bi bɔŋɔ a bini maa di wa di di wa. Di niŋ di niŋ. Di viɛla a ni niŋ shɛli maa di viɛla wa. Oi! Nyama. Eh, la ba. Yɛli ti maa ŋun bini m-bala. Ai, tu na mini bakuli maa ka bɛ daa yi ti ma. Man ka ba yo. M bi yɛli. M bi yɛli yɛli ti. Debo. Lima ka daa yɛn chɛ ya nyuo kɔbili ka a yɛri ma ŋmaa. Ka vi. Ni chim bɛ o yɛlli. Yɛlimi! Ka di lee ku chɛ bɛ ŋmaa ŋɔ ko. Yi maa ti. Ana mura nyin kpa kum. Bɛ ŋmaa ŋɔ dee. Ya ti zani! A bɛ ŋmaa ŋɔ ni a yee. Zaŋ li yɛli ma. Wa. Bɛ na wa. Yɛlimaŋli di hali m bi chani Naawuni tooi niŋ ma niŋ ma niŋ shɛli ŋɔ maa. A nam ŋɔ ni tooi niŋ. Yɛma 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 yɛma. N na tuma kpam. Yaari chɛ a bi zaŋ naŋgban suli maa ka ti lee di dama wuntaŋ m-biira m ku yaa yɛn chaŋ a polo. Wula wula ni de yi nama maa yi na ku diri maa biɛri maa kila zaŋ diri biɛri. Na so a kuli pilli ka zo luɣu a baŋ la biɛŋɔ tama de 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 n kuli bɔya duli na de wula wula a nuli bɛ ka bi gillim na ka a dali a wula biɛŋɔ n bala ninvuɣu so bi niŋ yili yili yi saari shɛŋa maa mini bɔ yili yili ka yɛn piigi ma niŋ maa bindiri bɔ yi ka ka bi ti paɣa maa o bia ni bɔ n di yɛn tabi dirigu maa na n ʒiya ka bi zaŋ bi zaŋ paɣa ŋmɛgi ti fo ku ka yɛn yɛ shɛm Alaafee. M bi deei m bi baŋya. M ba wulana. Alaafee. To. Ka pa alaafee. M ba wulana. Ti mi tiŋ ka ti yina. O dimi ya. N alaafee. M ba wulana. Nira yi di nam, o bela o ya bee o zaŋmi ti be tiŋ shɛli. Dila nam be o tiŋa. M ba wulana, ka yi ni di nam maa n-zaŋ ti be tiŋ shɛli maa, ti ban nyɛ kpiimba ŋɔ maa yɛtɔɣ shɛli yi paai ti, wula ka yi yɛli ni ti niŋ? Oi! A bɔhi ma bɔhigu. Ti daa niŋla yiya m-beni mi n-niŋdi viɛnyɛla, to amaa yi ni ti beni ka di nyɛla shɛba kanna ka ti bi nyari yi ni m-baŋ ŋɔ maa, yi lan tom be biɛhi shɛŋa din bi niŋ bee din kani. Bawulana, alizumba shɛli din kanna ŋɔ, ti naa mini o nyaaŋa zaa ti bɔri ba kpiimba ya. Dinzuɣu m Bawulana, yi niŋ shili bee yi bi niŋ? Alizumba ŋɔ maa din mirina pam, di zuɣu di yi di ti ti saha ka ti mali shili viɛnyɛla. Domin di libigi ti mi. Naawuni zuɣu n she ni bi mi di yɛla ŋɔ maa di muɣisi ma pam. Yi niŋ shili bee yi bi niŋ, alizumba dali maa a bɔri bɛ a je, tira n-kana zaŋ yi chaŋ. Oi! Kalu! Dinzuɣu m ba o lana, a sitira m-bɔŋɔ. A di gbubili gu zuli n ti bɔra ka n lee dii. Din ku paai maa na, di bi lan chani shɛli. To di ŋɔ ku pamli ni. Oi! Din beni m-bala m ba wulana. Oi, kalu, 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 kalu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kalu, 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 kalu. O di o diya. Oi! Oi! Ka yɛn ni kahingi kpɛla n nuu ni n deei li mi. Ma zuɣu ka yaa zaŋ pa maa. Yi chɛ ŋun bi nyari tampiɛlli. N nyɛ tampiɛlli n nini kabisira. N yaba ashigu. N yab lɛli baa. N yab kɔɣili kɔɣili. N yab sanʒirigu. Yinim yɛn zoma kuma n tima naba ka n guui gari Usain Bolt. N gari ka loori bi la. Oho! Ayanim karana bana. Naa daa kana ka bi paana, a kpiimba ka daa na bana. Naa daa kana ka bi paana. Oh, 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 oh. Imbe tiŋlana ayani m-boona. Nakuna nti gbubi bahi kpiimba tiŋ. Ayani m-boona. Nakuna nti gbubi bahi kpiimba tiŋ. Ayani m-boona. Nakuna nti gbubi bahi kpiimba tiŋ. Ayani m-boona. Nakuna nti gbubi bahi kpiimba tiŋ ni. Nyin daa yi beni ka puuni to nti yaai, ka dunia ʒi ti naai ka ti bela zali soli, ka chaŋ ha bi paai ka labina, ka gindi farila niriba paɣaba. Oi! Oh, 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 oh. Imbe tiŋlana ayani m-boona. Jama, gafara. Eh, na dan gbubbu paɣaba maa oi ti yɛla yɛla na n dana maa alaafee A niŋ shili mi o. Ii alaafee ka a yɛn niŋ dee ni n lo tɔbu maa na. Alaafee. Maa loya bɛ o. Shili ŋun A shili bia. Shili ŋun bia. Doli lihimi dundɔŋ maa ni m bɔri paɣaba maa ni bɛ zaa yina. Bɛ zaa. Bɛ zaa zaa. Ayanim karana bana nada kana ka bi paana a kpiimba karana bana nada kana ka bi paana. Wejira! Wejira! A ku biɛla duu kam bɔla naŋgban fuya yi. Alaafee. Alaafee. N dan niŋ bɔla bɔli pam. Yi nyɛla nyɛma. Nima dimiya fa. Dimiya beni, dimiya na. Kula alaafee. Naa maa su. Dole sɔrɔ, dole mana. Gamiya. Dole mana. Eh, damdamiya. N dana. Saa yina. So bi kpalim. Eh, yi zaa paaya? Yi ti zaa paaya, daa tabili naɣ ko. O, o gomi? Mari saha dali tu ni o gba beni. Sarki alaafee. Alaafee. Ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli tin ya ni nir yi diri nam, pa salo zuɣu ka o diri li. Chika. Ya pa salo zuɣu ka o diri li. Lala n-nyɛ li. Ka a yi mali paɣiba ka di nam maa, ka diri nam, tiŋ shɛli nam nti yɛn kuli paɣiba maa kpalimi bee bɛ kunimi? Wajira. Bɛ kunimi, nir ni tooi yɛn kuli a ya ka chɛ a paɣiba bahi. Ka yi lee mi ni ni diri na shɛli maa, din ka nam bala. Ii? Tiŋkurugu. Ka banim beni. Kpiimba m-be dinni. Kpiimba be o. Ni bɛ bɔri ti zaaha naŋgban yini. Ni ti zaa kana m-mi bɛ ku tooi booni ma ka n chani ka chɛri ya. Di zuɣu ti zaa naŋgban yini yɛn chaŋ. Amaa pa deei zuŋɔ pa biɛɣuni. N ku yɛliya mi yɛn niŋdi shili ka miri zuɣu. Di ka taɣibu. Ka miri zuɣu. N ka taɣibu n bi diri nam maa. To din biɛni m bala. Ee, doo, ma nyam shili pun naam ŋɔ. Nyɛ shili bia, a naagi a shili ka.